הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת מועד קטן, דף י"ד. אונז הייבן מיר אן א פרישע פרק, ואלו מגלחין דף י"ג עמוד ב'. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע הלכות זאכן וואס די תנא זאגט אז מען קען טון יום טוב. קוקט אריין קוקט אריין אין תוספות, משום דתנא באידך פירקא וויבאלד אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע פרק דברים שעושים לצורך המועד, זאכן וואס מען מעג טון פאר יום טוב. כמו מוכרי פירות דנעשים כדין, איז הייבט ער אן ואלו און די מגלחין במועד, ווייל ס'איז דא א איסור מען טאר זיך נישט שערן חול המועד, די גמרא וועט באלד פרעגן וואס די איסור פון זיך שערן חול המועד אדער וואשן וועש חול המועד, אבער ס'דא מענטשן וואס די חכמים זאגן יא ואלו מגלחין במועד, הבא ממדינת הים, אויב איינער קומט אן פון א ווייטע פלאץ אין חול המועד, אדער איינער קומט ארויס פון דזשעיל מבית השביה. נישט דזשעיל, איינער קומט צוריק פון געפענגעניש, אדער והיוצא מבית האסורים אפילו איינער זיצט אין תפיסה אין זיין שטאט און ער קומט ארויס חול המועד, די אלע מעגן זיך שערן חול המועד די האר, אדער והמנודה, בית דין האט אריינגעלייגט איינעם אין חרם פארן נישט פאלגן בית דין, שהתירו לו חכמים, וואס די, לאמיר זאגן ער קומט איבערבעטן דעם רב און מען לאט אים, און מען לאט אים, רחמנות נעמען וואס? כ'הער נישט, און מ'זאגט אים אז מ'צושטערט אים די חרם, אדער וכן מי שנשאל לחכם, איינער קומט פרעגן פאר א, פאר איינער געמאכט א נדר לאמיר זאגן ער גייט נישט שערן זיין האר, און די און די רב האט אים מתיר נדר געווען אין חול המועד, והותר, אדער והנזיר וואס ס'ענדיגט זיך זיינע טעג ענדיגט זיך אין חול המועד, א נזיר טאר זיך נישט שערן, אדער א מצורע, איינער וואס איז קרעציג און ס'קומט אים אויס אינמיטן חול המועד, ענדיגט זיך זיין קרעץ און ער קען זיך גיין מטהר זיין. דאס טייטש והמצורע מטומאתו לטהרתו די אלע קענען זיך שערן חול המועד. יעצט וועלן מיר רעדן וועגן וואשן קליידער. ואלו און די אלע האבן די חכמים מתיר געווען מכבסין במועד די מעגן וואשן קליידער חול המועד. דו ווייסט אז מען טאר נישט וואשן חול המועד טאר מען נישט וואשן קיין קליידער, אבער די מענטשן מעג מען יא וואשן. הבא ממדינת הים אויב איינער קומט צוריק פון א ווייטע שטאט, ער איז נישט געווען אינדערהיים ער איז געווען אן אונס, אדער אין בית השביה פון געפענגעניש, אדער היוצא מבית האסורים מען קומט ארויס פון תפיסה. דף י"ד. ומנודה איינער וואס איז אין חרם, שהתירו לו חכמים און די חכמים האבן אראפגענומען די חרם, כאטש ווען א מענטש איז אין חרם טאר ער נישט וואשן. אדער וכן מי שנשאל לחכם אויב איינער געהאט א נדר אז ער גייט נישט וואשן קיין וועש און ער האט זיך מתיר נדר געווען אין חול המועד והותר. די אלע מעגן שמואל דוד. דא האסטו פלאץ דא קום דא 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 קום אהער דא נעבן אברהמעלע. די אלע מעגן זיך וואשן די קליידער, אויכעט מטפחות הידיים, האנטוכער, מטפחות, האנטוכער פאר די הענט, מטפחות הספרים, אדער די די ליילעכער וואס מען לייגט בשעת מען שערט זיך, מטפחות הספוג, אדער די אלע וואס מען, האנטוכער וואס מען נוצט בשעת מען קומט ארויס פון באד, די אלע זאכן מעג מען וואשן חול המועד. הזבין והזבות, איינער וואס איז קראנק. בטומאת זב, ס'רינט אים כסדר ארויס די טומאה פליסיגקייט אדער א זבה ביי א פרוי רינט בלוט, אדער א נידות, אדער א יולדת, וכל העולים מטומאה לטהרה, וואס די אלע דארפן זיך וואשן זייערע קליידער, הרי אלו מותרים מעגן וואשן די קליידער חול המועד, ושאר כל אדם אסורים, פרעגט טאקע די גמרא שאר כל אדם מאי טעמא אסורים, ביידע, פארוואס טאר מען זיך נישט וואשן די קליידער חול המועד און פארוואס טאר מען נישט זיך אפשערן חול המועד? גייט די גמרא זאגן לכאורה די איסור איז כדתנן, אזוי ווי אונז האבן שוין געהאט אין מסכת תענית אויף א אנדערע זאך, אנשי משמר, די אלע וואס קומען ארויף ארבעטן אין בית המקדש, וויאזוי פלעגט זיין רפאל אין בית המקדש? רפאל ביסט א כהן, מ'האט נישט געקומען ווען מ'האט געוואלט, ס'איז געווען יעדע וואך איז געווען א צווייטע א צווייטע משפחה האבן זיי האבן געטון די עבודה אין בית המקדש, סאו די אנשי משמר לאמיר זאגן רפאל כץ דיין וואך איז פרשת תרומה, קומענדיגע וואך איז ואנשי מעמד די אלע וואס זיי קומען אויך מתפלל זיין בשעת מ'מאכט די קרבנות, אסורים לספר, דו טארסט דיך נישט שערן פרשת תרומה דיין האר ולכבס און וואשן. פארוואס? שוין זעהן פארוואס. אבער דאנערשטאג, עס קומט ערב שבת בחמישי, מותרים מפני כבוד השבת. ואמר, אונז האמיר געהאט דארט אין מסכת תענית רבה בר בר חנה האט נאכגעזאגט בשם רבי אלעזר, מאי טעמא פארוואס איז די טעם? אדרבה, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז מען מעג זיך שערן, קומסט ארויף אין בית המקדש, שער זיך. ניין, ווייל איך וויל דיך נישט זאלסט אריינקומען ווען דו ביסט כדי שלא יכנסו למשמרתן כשהן מנוולין, איך וויל נישט זאלסט קומען אין בית המקדש מיט לאנגע גרויסע מיסע עקלדיגע האר, אדער מיט שמוציגע קליידער, ווייל דו וועסט טראכטן אזוי, יעצט בין איך פארנומען. אה, נעקסטע וואך האב איך סייווי אףף, כ'האב גענומען אףף פון די ביזנעס ווייל איך דארף ארויפגיין אין בית המקדש, דעמאלטס וועל איך שוין קעיר נעמען פון מיך און שניידן מיין נעגל, און איך וועל שניידן מיין האר, און איך וועל וואשן מיין וועש, ניין, נעקסטע וואך קענסטו נישט שניידן קיין נעגל, ווילסט שניידן נעגל, זאלסטו שניידן פאר דו קומסט, ווילסט שניידן דיין האר, פאר דו קומסט, הכא נמי די זעלבע זאך, א מענטש ארבעט זייער שווער יום טוב, פאר יום טוב, ער האט א העווי קאר וואש, אדער ער האט א טליתים פאבריק, אדער ער פארקויפט איך ווייס מצות, מען קען נישט, מענטשן אטעמען נישט פאר יום טוב, אה, חול המועד ארבעט מען נישט, סאו חול המועד וועל איך שניידן מיין נעגל, און איך וועל שערן די האר, און איך וועל וואשן מיין וועש, ניין, חול המועד קענסטו גארנישט טון, ווייל איך וויל זאלסט אריין, צוויי זאכן, סיי איך וויל זאלסט אריינקומען יום טוב שיין, און סיי איך וויל זאלסט חול המועד פארטיען, עסן, טרינקען, זיך פרייען ושמחת בחגך, נישט זיין פארנומען. איז הכא נמי כדי שלא יכנסו לרגל כשמנוולים. און דאס איז אזוי א שטארקע הלכה היינטיגע צייטן, נישט דא אזא זאך ווי וואשן וועש חול המועד, אדער שערן נעגל, שערן האר חול המועד. אלעס דארף געטון ווערן שוין פאר יום טוב. חוץ א אונס. דארף מען שוין פרעגן א רב וואס מיינט א אונס. גייט די גמרא פרעגן למשל דאס איז אויך א אונס? בעי רבי זירא. אבדה לו אבידה ערב רגל. ער האט געוואלט שערן זיין נעגל ערב יום טוב, אבער עס איז אים פארלוירן געווארן זיין טעלעפאן, ער איז געווען פארנומען זוכן זיין טעלעפאן ביזן זמן, און ער טרעפט זיך יעצט יום טוב, ער האט נישט געשוירן זיין נעגל, ער האט נישט געשוירן זיין האר, מעג ער שערן חול המועד? דאס איז די שאלה, צי זאג איך כיוון דאניס, וויבאלד ער איז געווען נישט געווען שולדיג, ער האט דאך געווען פארנומען זוכן זיין טעלעפאן מותר, או דילמא כיוון דלא מוכחא מילתא, מענטשן ווייסן נישט אז דו האסט געזוכט דיין טעלעפאן, ווען דו קומסט צוריק פון א ווייטע וועג, קומסט ארויס פון תפיסה, קומסט ארויס פון געפענגעניש, קומסט ארויס פון שפיטאל, אפשי מילתא. מענטשן וועלן זען פלוצלינג אינמיטן יום טוב איינער שערט זיך, מען ווייסט די גאנצע מעשה, ער דארף נישט גיין פארציילן, איך האב געפרעגט א רב. אבער אז דו האסט פארלוירן, אמר אביי, די זעלבע זאך האבן די חכמים געזאגט אין מסכת פסחים, עטס געדענקטס פסחים? כ'מיין כ'האב זיך געמוטשעט צו טרעפן די מאמר חזל אינמיטן די פריערדיגע בלעטער. די הלכה איז מ'טאר נישט מאכן ביי ווען מ'מאכט מצות פאר יום טוב פסח טאר מען נישט מאכן שעיפס. עטס ווייסט פון דעם? מ'דארף וועלגערן אז ס'קומט ארויס א המן טאש, אז ס'קומט ארויס א ציצה, ס'קומט סיי ווי סיי ארויס וויאזוי ס'קומט ארויס די מענער מצות, אבער מ'טאר נישט זיך שפילן ווייל ס'נעמט אויף צייט. איז געווען עפעס א עפעס א מורא'דיגע א מענטש האט געהייסן בייתוס בן זונין, ער האט געמאכט א פרעים, אזוי ווי היינט איז דא א קוקי פרעים, מען מאכט א, מען וועלגערט אויס א קיפעלע טייג, מען געט א, מען געט א קוועטש אראפ א אלף בית, אדער א הארסי, אדער א שעפעלע, אדער א קאר, און מען מאכט קוקיס פון די שעיפ פון קארס. איז ער געקומען פרעגן די חכמים צו ער מעג עס טון, האבן די חכמים געזאגט אז מענטשן וועלן זען אז דו פארקויפסט שעיפס, און יאמרו מענטשן וועלן זאגן כל הסריקין, אלע סארטן מצות האבן די חכמים גע'אסר'ט אסורין, איז סריקי בייתוס מותרין? מענטשן זאלן נישט וויסן, וואס וואס זאלן מענטשן זען? סריקי בייתוס זיי מעגן זיי לאזן די חכמים יא? איז די זעלבע בחינה קען מען דא זאגן, מענטשן זאלן דאך נישט וויסן אז דו האסט פארלוירן דיין טעלעפאן ערב יום טוב, מענטשן זאלן נישט וויסן אז דו ביסט געווען פארנומען ערב יום טוב, איז ווען ס'איז א אונס וואס קומט פון מדינת הים וואס יעדער איינער ווייסט, איז דעמאלטס מעג מען. ווי פרעגט ער צו דעם ולטעמיך, קען איך דיך פרעגן א קשיא אויף דיך אליינס אויכעט. רבי אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, כל מי שאין לו אלא חלוק אחד, נעבעך איינער האט נאר איין העמד, מותר לכבסו בחול המועד, מעג ער וואשן זיין העמד חול המועד? קענסט דאך אויך פרעגן די קשיא, התם נמי, אז מענטשן וועלן זען אז ער וואשט זיין העמד, יא ער קומט אין בית מדרש קומט ער מיט א מיט א ראופ, מיט א מיט א וויאזוי הייסט א ראופ? וויאזוי הייסט א ראופ? נו מענטשן נוצן עס נאכן נאכן זיך שאוערן. א וואס? איך הער נישט! ניין איך פרעג אין ארץ ישראל פאר אים וויאזוי מ'רופט עס. א מענטש קומט ארויס פון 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 זיך באדן. א מענטש באדט זיך, נו. דא מענטשן וואס האבן אזא זאך וואס מ'אן קנעפלעך אזוי מיט א גארטל, געט א שלעפ צו. חלוק מגבת. חלוק? מגבת. אזא אזא א חלוק מגבת, אזא א אנטועכץ וואס איז א האנטוך, ס'ווישט אפ, יא? סאו א מענטש זאל זען ער קומט אין בית מדרש חול המועד קומט איינער אזוי מיט אזוי מיט ווי דיין העמד, ער וואשט זיין העמד, הא? וואס הייסט מ'קען דאך זאגן די זעלבע זאך כל הסריקין אסורין איז סריקי בייתוס מותרין, הייסט דו מעגסט וואשן דיין העמד, וואס וואס א מענטש פארוואס? זאגט ער ניין, זאגסט דאך אליינס, ער קומט דאך מיט זיין ראופ אין בית מדרש, והא איתמר עלה אמר מר בר רב אשי איזורו מוכיח עליו, קוק דיך ווי ער גייט, ער קומט מיט א גארטל, ער באהאלט זיך, זאל מענטשן זען וואס גייט פאר מיט אים, אה ער האט נישט נאך א העמד. אז ער האט נישט נאך א העמד, האבן די חכמים מתיר געווען צו וואשן א העמד. אבער אז דו האסט פארלוירן דיין טעלעפאן ערב יום טוב, און דו ביסט נישט אנגעקומען זיך צו שערן ערב יום טוב, און דו קומסט אריין מיט א גרויסע טשופיק ערב יום טוב אין בית מדרש זאל איך דיר גיין מתיר זיין חול המועד צו שערן? דו קענסט דיך נישט שערן חול המועד. רב אשי מתני בעי רב זירא אביסל אנדערש די שאלה געווען. וואס טוט זיך דער שערער האט פארלוירן זיין טעלעפאן? דער מקווה איד? דער דער אומן שאבדה לו אבידה ערב רגל מהו? צו דא איז אנדערש ווייל די גאנצע עולם קומט זיך שערן ערב יום טוב און יעדער איינער זאגט מ'זאגט פאר יעדן איינעם אז ער איז פארנומען מיט עפעס א אונס איז אפשר דאס יא עפעס א בחינה פון הבא ממדינת הים, ס'נישט קיין יחיד וואס ער אליינס האט געהאט עפעס א אונס, ווייל יעדער ווייסט דאך אז ער איז פארמאכט, דער באר דער מקווה איד איז נישט דא, וואו איז ער? מען וויל זיך שערן, ער האט פארלוירן א טעלעפאן, ער איז פארנומען ער זוכט עפעס א אבידה, כיוון דאומן הוא מוכחא מילתא דילמא כיוון דלא מוכחא מילתא קנח לא, די גמרא בלייבט תיקו, זייער אינטערעסאנטע הלכה, פארוואס תיקו? ס'איז דאך א דרבנן, ספק דרבנן להקל, ניין? דאס לאז איך שוין איבער פאר די פאר די כולל אינגעלייט, פאר די לומדים, אז לכאורה דארף מען דא אבער אבער אזוי פסק'נט מען. האסטו א א זאך וואס ווערט אויסגערעכנט אין די משנה, דו קומסט דו קומסט צוריק פון תפיסה, מ'האט דיך ארויסגעלאזט פון תפיסה, אדער דו קומסט אהיים פון שפיטאל, און דו האסט זיך נישט געקענט אפשערן ערב יום טוב, מעגסט דיך גיין שערן יום טוב, אבער סתם אז דו ביסט געווען פארנומען, יעדער איז פארנומען ערב יום טוב, דו ביסט נישט פארנומען ערב יום טוב? ווער איז נישט פארנומען ערב יום טוב? יענקל ביסט נישט פארנומען ערב יום טוב? איז דא קומען קוקן ערב שבת. בחורים ווער ס'האט נישט וואס צו טון א גאנצע פרייטאג, ער לויפט די לעצטע מינוט אין מקווה, ער לויפט, עס איז ממש, געווען פארנומען, וואס ביסטו פארנומען? יעדער איז פארנומען ערב יום טוב. זאגט די הייליגע, יא געמאכט אדער נישט געמאכט? כ'ווייס נישט. זאגט די הייליגע ממדינת הים, ממדינת הים. מתניתין דלא כרבי יהודה, ווייל דתניא רבי יהודה אומר הבא ממדינת הים לא יגלח, וואס הייסט דו קומסט צוריק פון מדינת הים מעגסט דיך שערן? ווער האט דיך געהייסן גיין אויף מדינת הים? וואס הייסט מדינת הים איז אזוי ווי א תפיסה? אזוי ווי א געפענגעניש? ער האט זיך פארשפעטיגט. יעדער, מען קען דאך יעדער מענטש זאגן, ווער נישט, זאג מיר א מענטש וואס האט זיך נישט געשוירן ערב יום טוב פאר דווקא. יעדער איז א אונס. ווען דו זאגסט מיך ער איז ארויסגעקומען פון שפיטאל, ער קען, ער האט זיך נישט געקענט שערן פארדעם, ער איז ארויסגעקומען פון געפענגעניש. ממדינת הים, זאגט די גמרא, איז לא ווייל רבי יהודה האלט קלאר, הבא, דו קוקסט אריין, אנגעפאנגען א פרישע גמרא, ווייז מיר אברהמעלע, הבא ממדינת הים, מדינת הים, אינמיטן די דף, רבי יהודה אומר הבא ממדינת הים לא יגלח, מפני שיצא, וואס מיינט שלא ברשות? נישט די ריכטיגע ווארט, שלא ברשות מיינט ביסט געגאנגען אנגעצווינגען, קיינער האט דיך נישט געצווינגען צו גיין. יעצט גייט די גמרא אריין ברענגען דא אין א גאנצע מחלוקת, אמר רבא, לשוט, אויב איינער איז געגאנגען סתם אזוי צו ארום פארן אין די וועלט, ער וויל האבן אויף זיין פאספארט יעדע זיגל פון יעדע מדינה, ער וויל זיין, ער וויל גיין אין פינלאנד, ער וויל גיין אין הודו, ער וויל גיין אין דובאי, סתם. איז דברי הכל אסור אז דו קומסט צוריק חול המועד דו ווילסט דיך שערן שלום עליכם, ווער האט דיר געהייסן פארן, דו האסט נישט געוואוסט אז ס'קומט יום טוב? אויב איז ער געגאנגען למזונות, דער מענטש האט נעבעך נישט וואס צו עסן, איז דברי הכל מותר. ווען קריגט זיך די תנא פון די משנה מיט רבי יהודה לא נחלקו אלא להרוויחה, ער האט געלט, ער וויל נאך געלט. מר מדמי ליה כלשוט, רבי יהודה קוקט עס אן ווי אזוי ווי דו ביסט געגאנגען אביסל ארום שווימען אין די וועלט, אביסל ארום שוועבן, און ווער האט דיך געהייסן גיין, ס'איז קיינער האט דיך נישט געצווינגען, ווילסט צוריק קומען אין חול המועד, האסט געדארפט טראכטן פארדעם וואס דו טוסט, ומר און די תנא פון די משנה מדמי ליה כמזונות, ער קוקט עס יא אן ווי ס'איז פרנסה. וואס הייסט ער האט גענוג געלט צו עסן, ער דארף נאך געלט. איז מיתיבי פרעגט די גמרא ס'שטימט נישט, ווייל אמר רבי רבי זאגט אויף די ברייתא, נראין לי ס'געפעלט מיך דברי רבי יהודה, אז וואס מרדכי לייב אז מ'טאר זיך נישט שערן ווען מ'קומט צוריק חול המועד פון מדינת הים, ווען ס'איז כשיצא שלא ברשות, ווען קיינער האט דיך נישט געצווינגען צו גיין, ביסט געגאנגען אליינס, און ס'געפעלט מיר די דברי חכמים אז מ'מעג זיך יא שערן חול המועד, כשיצא ברשות ווען מ'האט דיך געצווינגען, איז לאמיר עס פארשטיין, עפעס שטימט נישט, מאי שלא ברשות, וואס מיינט ווען איז רבי מחמיר ווי רבי יהודה? וואס מיינט שלא ברשות? אילימא לשוט, ער גייט אביסל שווימען אין די וועלט, ער גייט אביסל ארום, איז דאך ואמרת דברי הכל אסור, ווי קומט אריין, ווי קומט אריין רבי יהודה? האלא? אפילו די חכמים האלטן אויך וואס? אז ס'אסור. נו ואלא וואס מיינט שלא ברשות? למזונות? ער איז געפארן צו גיין האבן עסן פרנסה דאמרת דברי הכל מותר. אלא וואס מיינט שלא ברשות? להרוויחה. סאו נאכאמאל, סאו דעמאלטס זאגט רבי אז וואס? נראין דברי רבי יהודה. כשיצא שלא ברשות ווען קיינער האט דיך נישט גע. צווינגען צו גיין, דו גייסט מאכן נאך געלט, טאר מען זיך נישט אפשערן. שטימט דאך נישט די סיפא, ונראין דברי חכמים. מיינט כשיצא ברשות, וואס מיינט כשיצא ברשות נחמן? וואס מיינט עס? ניין, אילימא למזונות, וואס? אויב זאגסטו מזונות דברי הכל מותר, פרנסה איז מותר. איז דאך ווי קומט אריין דא אזוי ווי נראין דברי נראין דברי חכמים, רבי יהודה האלט אויך אזוי. ואלא לרווחה, דו זאגסט דאך נראין דברי רבי יהודה ב, עפעס שטימט נישט דא. אלא זאגט די גמרא הכי קאמר, דו האסט פארשטאנען. נראין דברי רבי יהודה לרבנן כשיצא שלא ברשות, ומאי ניהו לשוד אז אפילו די חכמים קריגען נישט אויף לא נחלקו עליו אלא בהרווחה, אבל לשוד ווען ער גייט אביסל ארום שוועבן אין די וועלט איז מודה ליה, דאס מיינט נראין דברי רבי יהודה, נראין דברי רבי יהודה. די חכמים, יא, דברי הכל, און ונראין דברי רבנן לרבי יהודה כשיצא ברשות מאי ניהו מזונות, שאפילו רבי יהודה נחלקו עליו אלא לרווחה אבל למזונות מודה ליה. הייבט אן א פרישע גמרא, וואס טוט זיך א בעיבי ווערט געבוירן חול המועד מיט זייער אסאך האר, דארף עס אפשערן, צו מען מעג? אמר ש. וואס? כ'הער נישט. מען שערט נישט אפ פאר מען איז דריי יאר אלט, אבער לאמיר זאגן ס'איז א צורך. קטן הנולד במועד און האט זייער גרויסע האר וואס זאגט רש"י ולו שערות גדולים איז מותר לגלח במועד, איז שמואל מחדש הלכה מען מעג אפשערן חול המועד ווייל שאין לך בית האסורין גדול מזה, ער קומט דאך פון תפיסה, פון ווי קומט ער? ער איז דאך געווען ניין חדשים אין תפיסה ביי די מאמע, ניין? ער האט דאך נישט געקענט ארויסגיין פארדעם, איז די גמרא מדייק, סא קומט אויס ס'הייסט דווקא קטן הנולד במועד? סאו קומט אויס אויב איז ער געבוירן געווארן פאר יום טוב מעיקרא, דעמאלטס וויבאלד האסט געקענט אפשערן פאר יום טוב טארסטו נישט, שטימט דאך עפעס נישט מתיב רב פנחס אז כל אלו אלע הלכות וואס די חכמים זאגן מותר לגלח במועד איז אויכעט מותר לגלח בימי אבלו. די אלע זאכן הבא ממדינת הים, איינער קומט פון תפיסה, איינער קומט פון געפענגעניש, און חס ושלום עפעס האט פאסירט מיט אים, ער דארף זיצן שבעה, און בשעת די שבעה טאר מען זיך דאך נישט שערן, אבער די סארט מענטשן אויב קומט ער דעמאלטס פונקט ארויס פון תפיסה מיט לאנגע האר איז מער גייט נישט אן די הלכות יא, סאו דריק אריין, גיב א דריק, מאך א דיוק, הא אסור לגלח במועד, די אלע מענטשן וואס טארן זיך נישט שערן מועד איז אסור לגלח בימי אבלו, דף י"ד עמוד ב', נו ואי אמרת קטן אית ביה פלוגתא, אויב זאגסטו אז ביי קטן איז א חילוק ווען ער איז געבוירן, אויב איז ער געבוירן דווקא חול המועד דעמאלטס מעג מען שערן, אבער אויב איז ער געבוירן פאר חול המועד טאר מען נישט שערן, קומט אויס נמצאת אבילות נוהגת בקטן, סאו קומט אויס אז וואס? נו, פיר אויס די, פיר אויס די קשיא. כ'הער נישט. קומט אויס א קטן א אבל, נמצאת אבילות נוהגת בקטן והתניא מקרעין לקטן מפני עגמת נפש, דווקא מקרעין, מען צערייסט אים די בגד פשוט אז מענטשן וואס זעען עס זאלן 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 וויינען, אבער נישט אז ס'גייט אן אויפן קינד אבילות, נו, אמר רב אשי מי קתני. וואס מאכסטו אויב ווער האט דיר געהייסן דרוקן? הא אסורין? וואס האסטו געדארפט זאגן אז די אלע וואס זענען אסור לגלח בחול המועד אויך אסורים לגלח בימי אבלן? דילמא יש מהן אסור ויש מהן מותר. ס'קומט אויס ס'קען נאך ווייטער זיין שמואל'ס הלכה זייער פיין אז א קטן הנולד לפני המועד אסור לגלח במועד אפילו אז דיני אבילות גייען נישט אן אים. אדער איז דא א אנדערע נוסח וויאזוי מען איז צוגעגאנגען די גאנצע שמועס אמימר ואיתימא רב שישא בריה דרב אידי מתני הכי. אמר שמואל קטן מותר לגלחו במועד לא שנא נולד במועד ולא שנא נולד מעיקרא. וואס איז די חילוק פון פריער פרויען? פריער געווען א קטן דווקא במועד מעג מען אפשערן און פאר מועד נישט, יעצט זאגסטו קטן הנולד יא? אמר רב פנחס אה אף אנן נמי תנינא. פארשטייט זיך כל אלו שאמרו מותר לגלח במועד מותר לגלח בימי אבלו. איינער הערט מיך אויס? העלא העלא העלא! איינער הערט מיך אויס? העלא? איינער הערט מיך אויס? אוי, מותר לגלח בימי אבלו, הא געדרינגט, שי, הערסט מיך אויס? הא אסורין לגלח במועד, איז אסור לגלח בימי אבלו, נו, אי אמרת קטן אסור, אויב וואלסטו ווען געזאגט אז א קטן וואס איז געבוירן געווארן פאר אז א קטן איז אסור לגלח בימי אבלו, נמצאת אבילות נוהגת בקטן, זאגסט דאך קלאר מקרעין לקטן, דווקא אלס מפני עגמת נפש, אבער נישט אלס אבילות, אמר רב אשי ווערט על כל פנים די זעלבע זאך ווי פריער, נאר צו ס'איז אויף א קשיא מיט א תירוץ, צו אויף א ראיה וואס איך פרעג דיך אפ די ראיה, מי קתני הא אסורין אז מ'טאר זיך נישט, די אלע וואס זענען אסור לגלח במועד טארן זיך נישט אפשערן בימי אבילות, דילמא יש מהן אסור יש מהן מותר. אז מ'איז אריינגעפארן דא אין הלכות אבילות, עמיר רעדן נאך א הלכה, אבל אינו נוהג אבילותו ברגל, ס'גייט נישט אן ביי א אבל אבילות יום טוב, יום טוב שטופט אוועק אבילות, שטייט ושמחת בחגך, און די גמרא איז מסביר, אי אבילות דמעיקרא היא. אויב איז ער געווען א אבל פאר יום טוב, אתי קומט די עשה די מצוות עשה פון די רבים פון גאנץ כלל ישראל ושמחת בחגך, ודחית ס'שטופט אוועק זיין פריוואטע עשה דיחיד, ואי אבילות דהשתא, כ'הער נישט. שפעטער איז עס. דאס מיר רעדן שפעטער אין די גמרא צו שפעטער הייבט זיך אן נאכאמאל צו ס'איז מפסיק. קודם יום טוב, און אויב ס'איז געקומען אין יום טוב איז דאך לא אתי עשה דיחיד, קען נישט קומען א עשה דיחיד און אוועקשטופן א עשה דרבים. יעצט א פרישע גמרא, וואס טוט זיך מיט א, סאו נאכאמאל וואס האבן מיר געשמועסט, שמחת יום טוב איז דוחה אבילות, יעצט וואס טוט זיך מיט א מנודה, ווייסט וואס מיינט א מנודה? איינער וואס פאלגט נישט די רב, איינער וואס פאלגט נישט בית דין, מען לייגט א צעטל אויף אים, חרם, ער איז בנידוי, אפגעווייטערט, טאר נישט וואשן קיין וועש, טאר נישט שערן די נעגל, טאר נישט שערן די האר, טאר נישט שטיין, אלע הלכות. און וואס טוט זיך עס קומט אן יום טוב? פרעג. אוואדע. אז איינער פאלגט נישט בית דין. אז איינער פאלגט נישט בית דין. איז זאגט די הייליגע גמרא מנודה, מאי. זייער זייער גרינג זיך חוזק צו מאכן פון בית דין. דאס איז די גלות, יעדער זאגט אה, בית דין האט געזאגט, איך גיי צו א אנדערע בית דין, בית דין פסק'נט דארף מען פאלגן, דו גייסט צו א דין תורה, בית דין פסק'נט דארפסטו פאלגן. זאגט די גמרא מנודה מהו שינהוג נידויו ברגל, אז ס'קומט יום טוב, צו יום טוב שטופט אוועק די נידוי, אז מ'מעג לאמיר זאגן, אמר רב יוסף תא שמע, שטייט דאך אין א ברייתא דנין דיני נפשות ודיני מלקות ודיני ממונות, בית דין זיצט חול המועד און מאכט דין תורות. נו, קוועטש אריין דא א דיוק, ואי לא ציית דינא, וואס וועט זיין אז ער וועט נישט פאלגען? איז משמתינן ליה, לייגט מען אים גלייך אין חרם, אזוי ווי די הלכה איז אויב איינער פסק'נט נישט, אויב איינער פאלגט נישט א פסק פון בית דין, זעה איך פון דא אפילו חול המועד. נו, ער פירט אויס ואי סלקא דעתך אויב זאגסטו אינו נוהג נידוי ברגל, נשומת באתי מעיקרא אתי רגל דחי ליה, השתא משמתינן ליה אנן, אויב זאגסטו אז א מנודה גייט נישט אן יום טוב שטופט עס אוועק, וועט מען גיין זאגן מען מעג מאכן איינעם אין חרם יום טוב, סאו אז דו זאגסט אז מען מעג זיצן און מאכן בתי דינים, איז שטופט נישט אוועק יום טוב א מנודה, ווייל אויב האט ער אוועקגעשטופט פון פריער, ווי קען זיין חול המועד? אמר ליה אביי וואס עפעס? ווער האט געזאגט אז ווער האט געזאגט אז מען מעג? ווער האט געזאגט אז מען מעג לייגען אין חרם? דאס וואס שטייט אז מען מעג זיצן, בית דין מעג פירן דין תורות, דדילמא לעיוני בדיניה, אפשר די דיינים זענען נאר מעיין אין אין און זיי זעען וואס די החלטות בית דין איז, אבער זיי זענען נאכנישט מודיע פאר די פאר די מענטשן וואס די הלכה איז, און א ראיה האב איך אפשר אז דאס איז פשט, ווייל דאי לא תימא הכי אויב וועסטו מיר זאגן אז מען מעג יא מגביר זיין, וויאזוי קען זיין דיני נפשות דקתני, הכא נמי דקטלינן ליה? דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז בית דין מעג חול המועד מאכן דיני נפשות, מיינסט צו זאגן אז מ'פירט אויס מ'הרג'עט מענטשן חול המועד? ס'קען דאך נישט זיין, והא קא ממנעי משמחת יום טוב, ווייל די דיינים גייען נישט קענען מקיים זיין שמחת יום טוב, פארוואס? ווייל דתניא ס'ווערט א ברייתא רבי עקיבא אומר, מנין לסנהדרין שהרגו את הנפש שאין טועמין כל אותו היום, ווען בית דין הרג'עט איינעם, טארן זיי נישט עסן יענע טאג, תלמוד לומר לא תאכלו על הדם, פשטות מיינט עס לא תאכלו על הדם מ'טאר נישט עסן קיין בלוט, נאך א זאך וואס די חזל לערנען ארויס לא תאכלו על הדם, מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, ס'איז א לאו, לא תאכלו על הדם מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, וואס האט עס מיט בלוט? ווייל ביים דאווענען בעט מען אז מ'זאל לעבן, מ'בעט אויף די בלוט, מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, נאך א פשט לא תאכלו על הדם, אז בית דין, א קאפי, טאר גארנישט עסן און טרינקען פארן דאווענען. גארנישט! אויב א מענטש שפירט אז ער קען נישט גיין דאווענען, שפירט פאר'חלש'ט, דעמאלטס קען ער אביסל טרינקען. דאס אז ס'דא קאפיס אין שול, מ'קען מ'קען קלאפטשענען קלאפטשענען קאווע. ברוך השם אז איך, אסאך מאל אינמיטן די וואך, איך כאפ ארויס א טאג צוויי וואס איך קען זאגן אז איך האב נישט געטרינקען אפילו א קאווע פארן דאווענען. אסאך שפיר איך, איך לעש מיך אויס. נישט אזוי ס'קומט צו טרינקען. איך טרינק נישט יעדן צופרי א קאווע ביי די מקווה ווי איך גיי אין מקווה, איך טראכט צו איך דארף עס האבן, אפשר קען איך גיין ביזן שיעור, און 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 אסאך מאל שפיר איך, רוף איך איינעם, זאג מיר, לייג מיר נאך אריין אביסל צוקער ווייל איך פיל ווי איך ווי איך ווי איך איך קען נישט. ס'איז נישט אזוי ווי מען טרינקט פארן דאווענען, מ. בפרט דער רבי, דער רבי האט זייער מקפיד געווען אויף דעם, מ'זאל נישט טרינקען פארן דאווענען. ס'איז דא שילן וואס, אין ברסלב'ע שילן, מ'לאזט אפילו נישט אויף קיין קאווע, שוין געזאגט, איז זיך יעדער איינער. יעדער זאל זיך אליינס. לאמיר גיין ווייטער, לאמיר לאמיר דארף ענדיגן. איז איז על כל פנים, סאו וויאזוי הייסט אז אז א בית דין מעג זיצן חול המועד און פסק'ענען דיני נפשות? וויאזוי קען דאס זיין? זיי גייען פאסטן יענע טאג? אלא מאי וואס מיינט דיני נפשות? לכאורה לעיוני בדיניה. זיי ווילן זען וואס די די פסק דין איז. יא אבער זיי גייען עס נישט מודיע זיין פארן פארן זיי גייען עס נישט אויספירן, הכא נמי קען זיין אז מען מאכט אז מען מאכט דין תורות חול המועד סך הכל צו אויסהערן די טענות און צו זען וואס מען דארף פסק'נען, אבער מען זאגט נישט פארן בעל דין, סאו קומט אויס ווייס איך נאך אלץ נישט צו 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 יום טוב שטופט אוועק א מנודה. הכא נמי לענין בדידן אמרו ליה, ניין עס קען נישט זיין, און וואס טוט זיך מיט די איסור פון מענה זיין את הדין, אם כן נמצאת מענה את דינא איז דא א לאו אין די תורה, איינמאל בית דין ווייסט וואס די פסק איז, טאר מען נישט לאזן איבערנעכטיגן א נאכט. דו טארסט נישט יענעם לאזן פלענען אויף שפילקעס, מ'גייט מיך יא הרג'נען, מ'גייט מיך נישט הרג'נען, מ'גייט מיך יא הרג'נען, נישט הרג'נען. אויב עטס האטס א פסק, מוז מען עס זאגן. נמצאת מענה דינא אלא, איי עסט מיר פרעגן וועגן חילול חול המועד, מוז איך זאגן אז וואס אתו מצפרא, זיי קומען שוין צופרי, ומעייני בדינא, זיי קוקן וואס די הלכה איז, און זיי לויפן אהיים שנעל עסן פאר זיי מאכן די ועלו ואכלו ושתו כולי יומא, און והדר אתו בשקיעת החמה. וגמרינהו לדיניה וקטלי ליה, ס'טייטש פארדעם מעגן זיי עסן. איינמאל מען האט געהארגעט א מענטש טאר מען נישט טאר מען נישט פאסטן יענעם טאג. סאו די זעלבע זאך קען איך זאגן אז וואס? ווער קען מיר העלפן? סאו אלא מאי האב איך נישט קיין ראיה פון דא צו אז יום טוב שטופט אוועק א א מנודה. קען זיין מען לייגט נישט א מענטש אין נידוי, לייגן א מענטש אין נידוי דארף בית דין טוהן, ניין? כ'הער נישט. בית דין דארף לייגן א מענטש אין נידוי. א מענטש בית דין מוז גלייך לייגן א מענטש אין נידוי. ווען נישט געט געט מיין א ווארענונג און און. אמר אביי תא שמע לאמיר זען די ראיה. שטייט דאך אין די משנה ווער מעג זיך שערן אין יום טוב און ווער מעג זיך וואשן יום טוב. ומנודה שהתירו לו חכמים. א מנודה וואס בית דין האט אים האט מתיר געווען ער דארף שוין נישט זיין בנידוי. אמר רבא, א רגע סאו וואס זע איך פון דא? סאו וואס זע איך פון דא אז וואס? אז יום טוב שטופט אוועק. וואס זע איך פון דא? פרעגט אפ די גמרא, אמר רבא מי קתני שהתירוהו חכמים לכל המנודים, שהתירו לו חכמים קתני, דאזל ופייסיה לבעל דינא, ער איז געגאנגען איבערבעטן, ער איז געגאנגען פאלגן ואתא קמיה דרבנן ושרו ליה, אבער ווער ס'פאלגט נישט, בלייבט בנידוי, און אזוי בלייבט די גמרא טאקע, יום טוב שטופט נישט אוועק די איסור פון נידוי. זאגט די הייליגע גמרא, סאו נאכאמאל וואס איז מיר געבליבן? מ'האט גערעדט וועגן צו אבילות, צו יום טוב איז יום טוב איז דוחה אבילות, יום טוב איז אבער נישט דוחה א מנודה. ווען ווערט מען אבל אין חול המועד? נישטא אזא זאך. אה, דו מישט אויס וועגן וועגן וועגן. נאכאמאל, יום טוב איז דוחה אבילות, אבער מנודה נישט. יעצט לאמיר זען א מצורע. מצורע מהו שינהוג צרעתו ברגל, צו ער דארף אנגיין ווייטער מיט אלע איסורים, ס'טייטש אפשר יום טוב מעג ער צוריק אריינקומען מאכן ישראל, אמר אביי תא שמע, קוק אין די משנה. איינע פון די זאכן וואס די משנה רעכנט אויס ואלו מגלחין ואלו מכבסין במועד, והנזיר והמצורע מטומאתו לטהרתו, אויב פאלט אויס די זיבעטע טאג פון ווען ער רייניגט זיך, מעג ער זיך גיין אפשערן זיין האר, איז הא בימי טומאתו, אויב האלט ער נישט יעצט די זיבעטע טאג, נהוג גייט אן אלע איסורי צרעת און ער טאר זיך נישט אפשערן, מועד איז נישט דוחה צרעת. זאגט די גמרא וואס עפעס, אפשר גייט ער צו אויף א לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא בימי טומאתו דלא נהוג, אויב א מצורע האלט נאך אינמיטן ימי טומאתו ס'קומט יום טוב קען ער זיך אפשערן, אבל לטהרתו וואלט איך ווען געקענט זאגן לאז אים נישט אפשערן חול המועד אויב קומט אויס די זיבעטע טאג חול המועד ניגזור כ'האב מורא אויב וועסטו שמא ישהה קרבנותיו אפשר וועט ער קומען ברענגען זיינע קרבנות שמיני עצרת אדער שביעי של פסח מ'טאר דאך נישט ברענגען קיין קרבן יחיד יום טוב קא משמע לן דאס איז די חידוש פון די משנה. סאו איך זעה נאכנישט פון די משנה וואס טוט זיך מיט א מצורע צו יום טוב איז דוחה. אמר רבה תא שמע כ'וועל דיר ברענגען אזא ברייתא שטייט א איבריגע ווארט והצרוע והצרוע און דער קרעציגער אשר בו הנגע וואס דארפסטו זאגן והצרוע מ'רעדט דאך פון א צרוע לרבות כהן גדול א כהן גדול גייט אויך אן ביי אים דיני צרעת נו יעדער איינער נעמט ארויס די פינגער און מ'געט א דריי והא כהן גדול. נו, דער כהן גדול, ביי אים איז דאך א גאנץ יאר אזוי ווי יום טוב, דכל השנה כרגלא לכולי עלמא דמי, פארוואס? ער טאר דאך נישט האלטן קיין אבילות, ער איז דאך אזוי ווי דתנן כהן גדול מקריב אונן, אז אפילו ווען דער כהן גדול איז א אונן, מעג ער מקריב זיין קרבנות, אבער ואינו אוכל טאר עס נישט עסן, אנדערע מענטשן טאר אפילו נישט שיקן דורך א שליח, שמע מינה זעה איך אז און מיט דעם אלעם גייט אן ביי אים צרעת, נוהג צרעת ברגל, שמע מינה, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען. צו לערנען א דף גמרא.